Abila kɔɣu zɔri kurigi toli tontonje. Kuɣusi bayi kpi ŋun yɛn kpi kabiri. Bimbia doo. Yi kuɣusi bayi kpi ŋun yɛn kpi kabiri. Abila kɔɣu. Nabayoyi ti na yirina di ŋmaŋmaŋ pirigila tampuli salima tampuli laɣim kɔbiga di ku kari nam lan biɛri nyɛmiya ŋun dɔɣi na daamani daamani zuɣu niŋ yɛli tabili. Abila kɔɣu.